Mo ki liga o carreira ta caba um bes guai Maria mo ki liga e rixo go txii nhos ka ten noson di. Mo ki stadu pessoal, tudu trankuilu? N ta spera ma sin. Nhos ba ta entra y dexa nhos gostu, nhos partisipa na kumentariu, nhos partilha es vídiu pa otus algen ki nhos atxa ma pudi interesa. Nhos sta na kel nhos prugrama prifiridu, izatamenti, ki ta traze nhos atualidadi di lansamentus na mundu kriolu. Novidadi kriolu! Txeu pesoas ta pergunta di ken é kel múzika kriolu ki ta da intru a es prugrama. Es múzika é di artista Jay Moreira, un kabuverdianu ki N ta dimira bastanti. E traze-nu novu videoclip, novu tema ki dja sa ta sirkula li na YouTube, ki ta ben ku nomi Veleiro. N ta kunvida nhos a txeka un txerinhu dipôs, nhos pode panha-l konplétu li na YouTube. Un otu artista ki N ta adimira tanbê, e ta ben la di Santa Cruz. N sa ta fala nhos di Yuru y e ten provadu kada dia y a kada múzika ma e ten grandi talentu. Gósi e ta traze-nu tema Tempestadi. Dja sa ta roda. Txeka. Gósi N ka meste anda txeu, ker dizer, N ten ki panha karu pa N bai ti tenda pa N traze nhos Mister Bottas ku si novu tema ki ta ben ku nomi di Nha Xinelu Dja Bai Na Txia. Ya, axu ki é si. Múzika sa ta torna asi badaladu na YouTube, txeu pesoas sa ta partilha. Nhos obi videoclip, si nhos gosta, nhos da-l mural. Nha xinelu dja ba na txia, nha xinelu dja ba na txia, nha xinelu dja ba na txia, dja ba na txia. Nha xinelu dja ba na txia, nha xinelu dja ba na txia. Miragem é titlu di EP di artista kabuverdianu Ebral. Es EP dja sta konpletu na si kanal li na YouTube, nhos é konvidadu a ba konxe. Kuzê ki é vida? N sa kaminha na só Num dezertu di areia Un mirajen. Este sitadu é novu tema muzikal di artista Clay Smile. Es videoclip di tema dja sta ta roda na YouTube. É un proposta ki es artista ta da inísiu a un novu perkursu na si karreira muzikal y nhos é konvidadu a konxe. Fui para rua tomar uma brisa Que Deus me perdoa Mas a bondade ela me hipnotiza. Txeu artistas kabuverdianu ten pasadu pa isu, Sobritudu jovens talentu ki ta inisia na muzika y ka ten konhisimentu di kuzas modi ki ta funsiona. Un des é MC Prego Prego ki odja si muzika ta ser robadu, izatamenti, tudu direitu di si muzika ta ser robadu pa un algen ki na mumentu e ka sabe é kenha y gosi e ta fla ma e dja sabe y e sa ta leba kazu pa justisa. E ta fla ma é un rapper inda e ka anunsia nomi y es ta da kel pesoa xansi di txiga nel pa es rizolve di otu forma anti di leba prusesu pa frenti. Nhos odja. Família, nhos ta lenbra di kel múzika ki ta fla, N da-u tranka fulha pa bu pui koru, djo mama djo bua. Kel otu ta fla si, Mininu nhos ben sa pregu pregu, pregu pregu. Múzika ki N faze ki N. Gasta dinheru nel Ki N gasta dinheru nel N paga pa klipi N paga pa pa beat N paga pa tudu jeral Es panha es poi na plataforma digital Es ganha dinheru ku el Oji dja N ben diskubri kenha ki fazi isu É un rapper kauverdianu Ki panha poi na plataforma ganha tudu direitu sobri múzika, pega dinheru, é un rap ki nunka N ka ta speraba ma ta faze isu, nton el ten paga pa si jatu, violason di direitu di autor. CV, N panha adivogadu, mete prusesu, go dipôs go N ta fla e kenha ki faze isu, ok? Isu não se faz. Mo ki liga o carreira ta caba um bes guai Maria mo ki liga e rixo. Txii, nhos ka ten noson di ki karera ta kaba nha genti. Moss, ta fala anti anti ma pu prusesu oi oi. Bom pessoal, N ta spera ma nhos kurti di prugrama di oji. Nhos partilha es vídiu pa más algen. Nu faze es prugrama kresce kada vez más y divulga novus talentu ki nu ta traze nhos li. Ta spera ma nhos ta gosta y ma nhos ta ba diskubri-s y pô-s na nhos playlist y da-s kada vez más xansi di brilha na mundu di múzika. Ok? One love.